o le tāpua inga I le atua. O le alofa mai o le alii o te pese ai lava e whaavavau. O te whaailo atu I lo ungutu lo whaamaoni le atu pulanga ma le atu pulanga. E o tau vivi I atu I le alii, a wae le lei o ia. A wae whaavavau lava lo na alofa. Vivi I atu o tau I le atua o atua, a wae whaavavau lava lo na alofa. Tātou te talo mo le anganga pai. Le atua ma mānai, o raulawa fio le atua alofa ma le alofa muti muti vali. Mānawa mai alo wanganga pa ia, e ato atoa ai mea le lei uma mātou te whai. Raulawa fio lo mātou fisoa soan sili, ua mātou whaanau na wai, ma puruna una wina lo whaatasi mai, ina e a fio yo mātou loto umanei, tātou te talisua whaatasi to tonu ala mātou sauninga, ina ia mātou ai ma ona I lau a fionga pa ia. Nganga pa ia e, fesoa soani mai e tusa malo mātou vai wha le nganga. Se e whaatumuina o mātou loto I le tumu ato atoa o lau fiu. Ina ia mātou I loa o na tāpua I atu I le anganga ma le whaamaoni lau. Ua mātou te talo, e ala I le suafa pelo Iesu ke visolo mātou o lii, o le lii o le tausanga fō. Amen. Tātou vi atu I le vi inga o le atua, lua se fulu ma le tolu, lua tolu le vi inga o le atua.
O le whaitau ina o le tusi pa ia. O le tusi whaitau mo le asa mua mua o le nei tau sanga o maua mai le whenga inga fau. O le tala le lei na wha mau mauina e le whai evangelia o Mareko. Mareko ilona mta upo e lua, whaitawina mai le whai upo e tolu, se ia o i le sifuru ma le lua. Mareko e lua, whai upo e tolu, e o i le sifuru ma le lua, whaafonga u te whaitawina. Whaafonga ma tātou whaalongo i le awhionga a le atua. A ua o mai nisi ia te ia, ua au mai le tangata supa, o lo o whatai na mai e le toa wha. Ua le ma whai fo'i la tau o na whaalata lata atu ia te ia, a wā le moto o tangata, o na la tau ta talale o le ufi o le whale sa iai o ia. Ua whaasosofa iai, o na la tau tu i fuai lea o le moenga o ta oto ai le supa. Ua se la fia i Yesu lo la tau whaatuatua, o na whetalai atu lea o ia i le supa. Lo uatari ie, ua whaamanga lo ina au angasala. Sa no nofo mai ai nisi o le autusi upu. Sa mana tunatu ifo i o la tau loto. Sea le mea ua tautala i whaapena le nei tangata. Ua whai i le atua. E ma whaia ea i a te ai o na whaamanga lo ina o angasala, ua nā o le toatasi o le atua lea. Ua si la fia loa i Yesu lo na finangalo, ua whaapea o na lātou mana tunatu i o lātou loto, o na whetalai atu ai lea o ia i a te i lātou. Se ale mea ua outou mana tunatu ai ia mea i o outou loto. Po le fea e whaingo fie. Po le whai atu i le supa, ua whaamanga lo ina au angasala. Po le whai atu ina tūlai ia, ma ave lo moenga masavali. Ae peitai, ina ia o tau i loa o iai le atari i o le tangata i le lalolangi le pule e whaamangalo ai angasala. Ua whetalai ane ia i le supa, o te whai atu ia te oe, ina tūlai ia, ina ave lo moenga, maalu atu i lo whani. O na tūlai loa leo ia, ua ave fo ilo na moenga, masavali ane i luma o i lātou uma. O na ofo tele ai lea o i lātou uma. Ma vivi i atu i le atua, ua whaapea. Ua tātou le i loa mai ana mua se mea whaapena. Ia whaamanuia tele le atua le whaafonga ma le tātou whaalongo i lana awhionga. Mai e le atua pealo na vi inga e whaavavau lava. Amen. Tātou ifo ma te tālo i le atua. Le atua ma mānai o le tamao le whaavavau ma le li o le filemu. O le li i le atua o le alofa fua ma le alofa muti vali. Te le ngese lo toa sa, au lou lava alofa ua sili lava lea. O le atua ua whaatusa ina e le whaisalamo, o le leo ma moe lele. Ua mātou i oe, ma le whaatuatua i le moli maua le tama e peru, wasa e leo, pui, ma tausi le lei le soifua ma le ola o utangata. A o whai malanga mai i le nā tausanga, e whaapea fo i na yaso a mata o le nei tausanga fo. Le atuai, e le ai lava se mea na mātou mātitiva ai i le tino, le mawhau ma le anganga, e ui ina whesoua ina le fōlaunga inisi o taimi, ona o peau langa vale, ma whaafita uli o le ola. Ai whaamalo whaaftei ona o lo alofa whaamaoni ia i mātou.
o le ala le o le tapisa ma le langi fetali i o lau whanau whaatuatua i vi inga ma le whaafetai i lau afio. Awa ua tatau ma ono mea o na mātou whaamanuina, whaanee ma whaafetai a lau afio i aso umoro mātou ola. Vi ia lau afio, wa ulia manuia le aso sāmua mua o le nei tausanga fou, lua onu. Ma ua mātou moli mauinai le māta lasi o lou alofa. Ma le whaamaoni o lou wanga le lei tausimai. Ua manuia le nei tae au fou i lau pūlenga, ma e tali tonu fo, o loo whapena aina fo i le matanga luenga. O le kale sia o o a inga wo mai masan. Whapea fo i lau ona toi ina malwhaletua. Au whianga iai ma malo longa o le ngā luenga. Whaftai lau tausi ngā lofa. I nei mātua mātutua. O nisi fo i le whiangai ma mai tū mau. A o nisi ti ngā ma whainga tāo le ola. E ma eu lava le atua le tele o lou alofa. O no tofi matiute. O whiau ma ngā luenga o whanau ia o onga. O tāleni mau me alofa e tele. Ua wha manui e nai lau whanau. E ui na le a toa lo mātou wha tino ina, ai tali tonu o mātou loto i lo wanga li lei. E ala i lo alofa wha soa mai pea, o le ola ma le malosi wha fauina i aso uma e le au noa. Wha fitai lau fio o na o le wha taunu ina o ngā luenga le kalesia, ma le tautua le wha longolongo ti ngā o tangata. Ai maise o whaataita inga le lei o loo whaia pē nisi o nei mātua. Whaaftai le soifua whaatuatua, ua whaali ai le saolotonga mai lau fio. Ua fia i pēa e saili lau fio le li i ole ole. Mo whaamalo whaaftai le atua, i lo tamao ainga le tino, le mawhau ma le angang. O le tamao a ingo le fuafuanga i le sami ma le lau ili ele, ai le ngata i lea. O le alofa whaasoa o na ngā ruenga le lei. Ua ofo ina e nisi i le loto fua tia ifo e le lei. Vi ia lau a fio, ona o le kalesia, ua poto ai lau whanau whaatuatua, ua mātou mau ai māwhutanga whisota i, e ui le ese o mātou manatu i nisi o taimi. Mātou te langona ina le loto whaaftai ona o au whaamanuianga i o mātou a inga. Ua si tia nisi i mātua ma whanau, i tūlanga maualulunga i ngā luenga. Oa onga mata longa, wala mai ai manuia, o le tamao a inga, ua mātou whao ngā ina. Ua mātou winu malie, ua whaifo i le mātou whaasoa, ua lava matatoe. Se ua le ole lea, ua mālo pule, vi ia lau fio e whaavavau. Whaafitai le tuspa ia, ua mātou maua ai tala o lo alofa tūnoa. O tala o lo alofa whaavavau, malisili ese o le taulangana e saunia, mo le whaaolaina o le lalolangi a ngasala. Whaafitai le mana o le anganga pa ia. E whaamalosi lo mātou vai, mau mai le mautinoa i o mātou loto. Pe ao o mai ti ngā ma whaingatai lo mātou wola. A o le tumutumunga o la mātou whaafitai. Ona o le whaoletanga na saunia e ke viso. O le taulanga sili, na maliu ai le sātau. O lona toi soifua manu malo na i le oti ma le tunga mau. Ua mau ai e tangata whaatua uma le ola whaavavau. Mātou te au whaatasi ma whaape atu. Ia tū mau i laua fio poto le vi inga. O le whaamanu ma le whaanetanga, nei o i le whaavavau lava.
Pangalava le atuai. I le tele o lo alofa ma lo wanga le lei whaamaon. E ua le tusai maala o mātou whaia masava valia. Le li ie ua mātou tau tino atu. O i mātou lava o se whanau ang sala. Ma le whaale tonu i lau sila whanga pa ia. Ua mātou wang sala. O na ua le whaamaoni i ngā luenga. O tofi matiu te ua e tofi iai i mātou. Ua whaata e lunga lo mātou wola tautua. Ao sa mātou au onanga. Ua whaatumu lima o na whai i lau a fio. I le ati na e ina o lau ngā luenga. I le itu i le tino. Whapea i le itu wha lea ngang. Wha maa ngalo lo mātou te ena pea. Ma le talia ina o le musunga lea nganga pa ia i le tele o taimi. Wha maa ngalo fo ilo mātou pōngi sā. E wha soa atu au wha manuianga. E ua tuli lava le manuia o le tangata. Ma ua le susulu ai le malamalama o le tala le lei i laua fio. O le na mua i alofa mai. Na sa mai le soifua. E ala ia Yesu ke viso le li whaola. Se i wha maangalo le kalesia ma Samoa atoa. O na ua le wha maoni tāpua inga. Ua tele le poto fau se. Ua fia ai whanau matūpulanga. Ua le ai fo i seava ma le ola matau i lau fio. Ma tausi le ami o tonu ma le wha maoni. Le atua. Ua mātou tau tino atu. O i mātou lava o tangata ngasala i le vāwhea ngai malaua fio. Ua mātou ole atu tamae se i e whaafouina ma toe fuata ina lo mātou vai ma fufulu mai o mātou se ma ngasala uma. Ina ia fou le tausanga ma fou ai lo mātou wola au auna. Ma ia sāva vali tangata uma i le soifua ma le ola whaatuatua i laua fio Yesu ke viso. Ua mātou talitonu ma whaatuatua i le whaola tanga na saunia e laua fio e ala ia Yesu ke viso lo mātou wali i whaola. O lona maliu pua ngā tia i le sātauro na taunu mia i le tuunga mau e na toe soi fua manu malo i le aso tolu. Ina ia maa ngalo aisi se maa ngasala o tangata uma o le lalolang. Le atua alo fai o le puna o le manuia ma mea le lei umalang. E to atu i lau fio le soi fua ma le ola pua ngā tia o lau whanau. E manatua ma le alofa le lalolangi maona whaingata. I le whewata wai o malo, ma le soifua olo palaina o lau whanau i le lalolangi. Ma i lātou lo tau mia lo lātou waiasa o loto, ona o le pule saua, ma le wha mau anunga o le tangata, ma tau te talitonu i lo mana la veai, ma lo walofa le ma vai i lau whanau. E lawe ina ai i la tau mai mawhatianga ma puapuanga. Ma tau te manatua ma le alofa. Whanau ma Samoa uma i le lalolangi a toa. O loo whea ngai ma ngā luenga. O te ute ua wala au inai. O Samoa ua lala ma pāpā au i le lalolangi a toa. Ia manuia le sāvalinga o le nei tausanga. Ma lawe ina mai fita ma whaingata e whaafea la vei le ala. Wha mai se lo wanganga, ia i lato uma, ona o wha noanga i le amatanga o le nei tausanga fōu. Ona o mafutanga mai e pele, ua motu sia talu leoti. E whaapea fo inisi whaingata o le ola, se i wha mai se ma wha mawhana whana luanga. E manatua pea nei mātua, ona o le soifua matua,
O nisi fo i o tau i vipea ma mai tū mau. Ia tū mau le wha tua o loo i lau a fio le ola fo. Wha manuia sa moa na lua. Ma whai ngā mā lo. O wha whita uli fo i o tūla i mai. Ona o fuala au wha sa ina ua la matia ai le ola. O wha nau ma tū pulanga e o le lumana. Se inga lue ina e lo wanganga tai ma tangata uma. Ia ngā lue whaatasi ma wha maoni. E lave ina Samoa. Ina ia manuia le lumana. Ai maise o mātua i le nei tausanga fou. Ia ave se ina le whaatamala. Ia wha maoni le tofi mai lau fio. I le tausia le lei. Ma le vaia o whanau. Ia whaatua wha maoni. Masa ili lau fio. Mo le manuia o whanau matangata uma. Ia maua e Samoa uma. Le alofa. Ma o foina le fesoasoan. E pei ona whaia e wō whaatua e toa wha i le maisupa. Ia wha maoni tangata uma. E whaia le fina ngalo o Iesu. E pei ona ia o mai. Ia ola ma sava vali ai i le wha maoni ma le ami o tonu i taimi uma ma aso uma. Wha manuia a inga. O wō mai ma sani. Ma i lato uma o tatalo ma wha manuia mai. Leri ie. Lo mātou atua. Se i wha atu mauina au wha manuianga i le foanga. Ina ia tū mau pēr le mātanga o fie o mea na e whai. Se i tā pena ina ma saunia tangata uma i le fōlanga umi o le nei tausanga fō. O nai whanau mō le toi amataria o a onga. O tangata uma i whi au ma ngā luenga ma lava singa esi. Whaamanuia le tāpua inga nei mātua i maota malau. Whaamanuia fuafuanga e kālesia taitasi le nei tausanga fō. Wā le manuia o le ngā luenga tāla. Whaamanuia kolisi whaafaife au uma. Wa o tau ina ai lau au whai ngā luenga whaaolioli. Ma ia maua fō i le poto. E i lātou uma o whaia le ngā luenga o le ao atu. Pea mātou whaalongo i se whi au whaamalosi o le tala le lei le neia Samoa mua o le tausanga. A oa o mai, ma whaamala malama mai i o wala whai ngofie. Ina ia mātou sāva vali ma le whaatua. Iava ma mātatau tangata uma i lau fie. Honisi nā o mātou tatalo. Ua mawhai o na whaaleo ina, whaatasi matatalo lilo i le loto ma le mawhauwhau. Ua ofoina i le loto whaatuatua. E ala ia Iesu ke visolo mātou oli i ma le whaaola. Amen. O le pese lua se lau 5 lua 5 o le pese. Amen.
I le suafa mamalu o le ri o Yesu Keriso, ua maua le nei a vanoa tāua. E whapea tuai, tā rofa lava. Manuia le tausanga fou I sunga I toi ina mawhalitua. O le au whainga ruenga, whapea le ka le sia o ao mai maunga tele, se iao o ialo mawhanau. Manuia fo I le tausanga fou, I lau sunga I le toi ina mawhatanga, ma le whaletua ia whaaleaonga, au whengai ma le malolo. Manuia le tausanga fou I sunga I toi ina mawhaletua, whapea le au whainga luenga, ma au lotu le matanga luenga. Manuia le tausanga fou I le pulenga I au kilani. Manuia tele le savalinga o le nei tausanga. O le launga le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga paia. O maua le matua I le tusi sa whaitawina, ma reko I lona mta upo e lua, ua wha au tū manatu I le whaiupo e tolu, e whapea. A ua o mai nisi I a te ia, ua au mai le tangata supa, o loo whataina mai e le tofa. A ua o mai nisi I a te ia, ua au mai le tangata supa, o loo whataina mai e le tofa. Ua wha au tū manatu o lotu tālo sanga ma le neiva I aso e whapea. Sa ili ina o Yesu. Sa ili ina o Yesu. Ao le aso sa mua o le nei tausanga. Wo wha tua ma le sao le tonga. Wo wha tua ma le sao le tonga. A tu whatasi le au tuo le vai aso ma le aso sa. O na maua lea se manatu au tu whapea. Sa ili ina o Yesu e wo whatuatua ma le sao le tonga. Sa ili ina o Yesu e wo whatuatua ma le sao le tonga. O le fisili le kalesia ma le au whaafonga. Sa whaapewhea mai sa wo, po ni a wo foi sa lata I a te oe, ma tau whai mea whaatasi le nā tausang. Sa alofa wha maoni, pe nā lolofa moni I a te oe, ma wha tua e pe o wo ale tangata supa. Pe nā oni wo, nā ona wha fōlinga ma tau wha ole ole. Po ni wo foi sa tau solo mua, ona wha oso oe I awa ona, o fuala au wha saina, ma le tele o mele anga e pe ona tupu I le nei vai tau. Tupu la ngai, o whanau ma mātua. O nai fesili wha tupu manatu, e toe mawhau ai I le sāwalinga wha le wha tua le nā tausang. O le upu moni le kalesia, tātou te mana o mia, ma fia maua ni wo wha tua, ma wha maoni I leri. O ni wo e ofo ina I le loto sao loto, le fesoa soani pe a mana o mia. O ni wo fo I alo lofa wha maoni, pe a tātou whenga iai ma whita ma whainga tāo leo. E tali wha pe nā se atau wo wha tua, ma le alo lofa wha maoni le tangata mai supa, o lo o wha matala ina e mariku. Whai mai le tala. Ua toe maliu atu Yesu I Kapanaumi. Wa o lana lea masani e whea fio ai e tala I le tala lile. Ua whaalongo fo I tangata ua iai o ia I le whale. O na poto atu le o tangata e to tele.
Whai mai mareko. Ua le toi ofi. Ua le ofi lava se mea e lata i le whaituto. O lona winga. Ua matua le ai lava se ava noa i le whali. Ma ua tumu whaasolo a toi le moto o tangata. O le ala le o le ngā luenga, ma le ngai o inga matau tia, na whaatino ina e tangata e toa whaa, na lātou whata ina le tangata supa ia Iesu ina ia whaamalo loin. O le moli maua mariko, o na lātou tatala le o le ufi o le whale, sa iai oi. Ua whaasosofa iai, o na lātou tu ifo lea, o le moenga o ta oto ai le supa. A wā ua whainga tā o na lātou whaalata atu ia Iesu, ona o le motu o tangata. O le tala ua māsani ai lau whaafonga le kānesia. Peita, e whaamanatu pēa lava pēa, le ngā luenga na whaia e nei tangata e toa whā. Ai maise o le maua mareko i le amatanga o le tala lelei ia Iesu ke viso le alo o le atua. I oe, e matautia ma o fōfongia le ngā luenga alofa ma le naunau ta inga o nei tangata e toa whā na whataina le tangata supa ia Iesu. Whai mai mareko, o le vainga lea, na sila fia ai e le rii, le whaatua tua ua tele o nei tangata. O na whetalai atu lea o ia i le supa, no uatari ie, ua whaamanga lo ina au angasal. Mua, ua tau ia le ngā luenga alofa, na whaia e nei tangata e toa wha. Ua wha au tū iai le amatanga o le nei tausanga fō. Sa ili ina o Iesu, e wō wha tua ma le sao le tonga. Lua, o le tala i le tangata supa, ua vali mata te tele, ma manu mai ai e mareko le autu o le tusi, o le amatanga o le tala lelei, ia Iesu ke viso o le alo o le atua. O le atari o le tangata, ua whaailoa manino mai ai e mareko le aunga, ma le ute o le whaamoe o ana tusinga. E tolu ni mea te tele ama le tāua, o lo tau mo whai mareko, e whaalau i loa, ma whaamala malama mai i ana tusinga. Mua, o Iesu o le keriso. Lua, o Iesu o le alo o le atua. Malona tolu, ma le mea pito i tāua le ia mareko, o Iesu o le atari i o le tangata. O le tala fo i lea i le tangata supa, na wha lia ai le malosi silsili ese o leri. Ina ua ia whetalai, lo uatari ie, ua wha maanga lo ina au angasal, whai upo e 5. O se whetalainga na wholonga tā, mai le i taunga maa lie foi i le whaalongo tusi upu. O Farisaio, matangata te sa mana tunatu ifo i o lātou lotu. Se ale mea ua tautala ai whaapea le nei tangata. Ua whai i le atua. E ma whai ea i a te ai, o na whaamanga loina o angasala. Ua nā o le toatasi o le atua lea. O ia manatu ma le te le ke viso, ua le tau fia ai, le tapitsa pea o mareko,
e whaamatala le alua le tala lile. O le tala fo i le supa. Na a matai fete e na inga i le vao Yesu matusi upu. E pei o na moli mau maweko. O le mata upu fo i e lua, pai upu mua mua e o i le. Mata upu e tolu i lona fai upu e ono. Ua moli mau ai maweko. I le malosi o Yesu, i fe ese inga matangata te. O le vaenga fo i lea, e ao fia ai tala e lima o fe ese a inga. O le tala e taunuu i se faa matalanga faa tonu. Po o se a o onga tā ua. E le faa tūlanga ina nei tala, e tusa ma le taimi na tupu ai. Ai faa tūlanga ina e tusa ma le mata upu, ma le fe au o lo fia faa iloa, ma momoli mai e mareko e winga i a Yesu. E ui na mafua mai nisi o nei fe ese a inga i le soifua moni o Yesu, ai maise o lona talia ina o tangata ao la fonga, fai maile au te o tangata angasal. Ai na atangi ai foi, fi naunga sa tutupu muli ani, i le vao kerisiano mua, maisi tangata i utaia. O ila tau o lo te malosi i a Yesu o le au faraseio. O lona winga i le ngangana aramaika, o ila tau ua vavai ese. O ila tau ia, o se vaenga lau i loa o le nu, e matua pipi i mau i le tausia o le tūla fona. Mai ese mai le au sa tukaio, o e mau alulunga mapule. O tala ua faa matala ina le mata upu e lua ma le tolu, ua faa tūlanga ina nei tala e lima, i se fausanga e pei o se faa ata. Mua, o le tala sa faita wina i le faa malo roina o le tangata ma i supa, fai upu mua e o i le sfulu ma le lua. O le fesilingia o le aifa atasi o Yesu ma e le mama, fai upo e sfuru tolu le sfuru fitu. O le fesili le anaponi, sfuru valu le lua fulua. Fe ese inga i le sapati, lua tolu i le lua valu. Ma le faa malo loina i le sapati o le lima ngase, ma ta upo e tolu o le tasi o i le ono. O le o ngā tutonunga le mū ma le fatu o le fe aua mareko. O ro tātia i le fesili ngia o le anaponi. Ta upo e lua fai upo sifuru valu le lufuru lua. Wa au mai ai Yesu se mea fou. E le mawhai foi o na ofi i ai tū maanga tuai. O le Mesia nā tia. O le fatu lea o le fe au mareko, o lo tau ma fai e faa matala, ua fetalai atu Yesu ia te ilatou. Pe ma fai ea au mea mamai ale fatu a fai a va o na ana pongi. Ina o ia te ilatou le fatu a fai a va. La tau te le ma fai o na ana pongi. I ona aso ia te ilatou le fato a whaiawa. Ai o i ona po, e ave se inai le fato a whaiawa ia te ilatou. Ona lātou ana popongi ai lea i nā ona aso. Whaupo sfuru iwa ma losfuru. O le kewiso ua whaata mai le taunu unga o lana misiona. E ala i le maliu, ma le toi soifua manu malo. O le wha malo lo ina o le tangata supa,
ua tu faatasia ai le tala ni mea selua. O le faamalōlōina o le tino, ma le feeseesea i le pule e faamagalo ai agasala. Ua fetalai atu Iesu i le tagata supa. Ua faamagaloina au agasala. Ua manatu ai farasaio matusi. Ua faia Iesu ni upu faalumaluma. O ni upu fai ma upu leanga i le atua. Awa ua lātou talitonu, ua na o le atua lava. E mawhai o na faamagaloina agasala. Peita, ua faailoa mai e Iesu e iai lana pule e faamagalo ai agasala. Awa o ia o le keviso, o le alo o le atua, o le atali fo'i o le tangata, o le pua ngatia, e maliu matoe soi fua manu malo na i le oti ma le tuunga mau. O le faamalo ina moni mai le ali i le atua, e le na o le tino, a e faapea fo'i i le faasaa o loto ina mai le agasala. O le tala i le vala auina Iesu, o se ao la fonga e vea maona so. Ma le tau mafa faatasi ma i lātou, e manatu le nuu, e agasala ma le mama. Wātili ai o na faatele ina, le feesea inga i le vao Iesu ma le autitee, i lana ngā luenga tala. O tangata o la fonga, ua lātou tā ua e pepelo maleanga, ma sa manatu fo'i nei tangata tite, e faalea o ngā ina lo lātou mamā faale lotu. Peita, ua faalia Iesu le alofa tū no le atua lona tama, e ala i lona mafuta atu, ye ua lafoa ina, ma tu lafoa ina. Ua fetalai ai Iesu e lea o ngale fō mai i e malolo na o e mama. Ua ou le sau e vala au i e a meo tonu a o e agasala. Whaupa sufitu. O le nei wingo Iesu ua lulu ina masave ua i le talitonunga faale lotu o nei tangata. Whapea la tautu maanga fesota. Ma ua whaatupu tele inai le te e whaasolo atoa ina a malosi. O le fesili le anapongi, ua fesili ngia ai e Iesu. Pea i se ae le anapongi ai o na soo, e pe o soo farasei. Ua tali Iesu i le whaata oto pupuu i le whaaipoiponga. A whaaipoipo, e le o se taimi e tangi ai, a o le taimi e fia ai. O lona wingu, ua a mata nei le tau saminga whaamisia. O le vai tau fou o le ngā luenga a le atua, o le ata o le waina fou, ma le ie fou, e whaailoa ai, e le mawhai e se tasi, o na tau fia le ngā luenga fou a le atua i whainga tuai. Peita, ua whaamala malama Iesu lo lātou pōng sa. O le a o mai le taimi e ana pongi ai pe a ave e seina le whaato a whai a wā o Iesu lava lea. O le tala mā reko i le feese se inga i le sāpati. Tā upo e tōru i whai upo e ono. Ua tuua ia ai so o Iesu i lo lātou oti whano saito i le sāpati. Ai ua tali Iesu i le mea na whai e tā vita. O le na ai le whalawa pa ia o na o le fia ai. O lai Iesu
o le sapati na faia mo tangata, ai le o tangata mo le sapati. Muli muli anu. Ua whaamalo lofo i Yesu i le sapati se tangata lima ngasi. Ua le tau tatala ai le au farisaio ma ua whaalia ai lo lātou loto maa. Ua toa tā mai le lii ona o lo lātou loto maa tele. Ma ua amatai o na lātou lama lama ma fua fua e fasioti i atei. A o le au te lenga, ma le au tū o le whaasoa, ma le moli maua ma reko le makatau po e lua, e o i le tau po e tolu whai upo e onu. Mua mua, ua whaalia e ma reko, le pule au au whaale atua le li o Yesu, i ana vāvenga o le ola. Lua, ua whaalia i fo ilo na alofa muti muti vali, na i lo le whaale tū la fono. Ma lona tō, o lona whaia lea o le mea moni, ma le mea le lei, mo e pua ngā tia. O le ala le o le itangia, ma le ino sia o ia e le au tusi upu, ma le au farisaio, ma ua la tō tua ia ai, ua fai o ia, ma ua upu vale i le atua. O le amatanga fo i le nei o le ino sia o ia, ma le te ena e nei tangata te, ma ua whetai i e lava Yesu, ma pua ngā ma whaingata, se ia o lava i lona maliu. O i nei fo, e tūsai ma le tala mareko, o le amatanga lea o lona ala i sātau. Le au whātua tua e, o le whaamanatu o le whiau o le tala le lei, i le amatanga o le nei tausanga fō. Ia vea oe maa ma tangata uma, o ni wō whātua tua. O ni wō moni e Yesu, e maua le sa o le tonga, e whai ai ni ngā lue ngā lofa, ma o foina le whesoa soani, e pei o na whaatino ina e tangata e toa whaa i le maisupa. Ua whaailoa mai le tala mareko, le fia tele o le li o Yesu, ina ua ia sila atu ini wō whaatua tua, ua le manatu mo i lātou lava. Ai ua ofo ina ma le nganga sa o loto, le whesoa soani i le ua mawhatia. O tangata fo i e toa whaa, wa au mai ai le au tuo le neia sa mua le tausanga lua ono, wa wha iloa ai lo lātou wha tua. O ni tangata ua le manatu wha pito, wa na o i lātou lava ma so lātou manuia. E ua lātou wha tino ala alofa o ke viso le alo le atua. Whai mai mareko. Ua si la fia Yesu lo lātou whātua. O na whetalai atu le o ia i le supa, lo uatari i, ua whaamanga lo ina ua ngasala. O le ngā lue ngā lofa na whaia e tangata e toa whā, na mauai le o la fau e lea tangata, io e le au whaafo ngai. Ia vei tātou le nei tausanga fau, ma tangata e ala tuai le manuia o le li i inisi. Le tūpula ngai le kalesia, o tau o le lumana i manuia o ainga, o nuu ma le atunu whapea le kalesia. Ua tele whaafita uli, ua tutupu mai, ona o fuala au whaasaina ma ava ona. O le tama ma le teine le lei, lātou te whaia ngā luenga le lei, ma o foina le whesoa soani monisi, o na e mautinoa lea, o lo o si la fia e le li i lo watua, lo whatua tua.
a fai na whaale tonu, maleanga ili nātau sanga, ai a, pe a fai ia se swinga le lei le nei tau sanga fō. E fia ma vi I ailo tātou matai. Tupu la ngai o sa moa ma le kālesia. Ia e whātua tua I le li, o na whaia le ia, o mea e manao I ailo loto. Ia manuia o tō tūpulanga talavou, ma le sāvalinga o le nei tau sanga. Le kālesia e. Ia vea I tātou le nei tau sanga fōu, mani wō whātua tua, e whaia ngā luenga le lei, ma ngā luenga whasoa swani mō le manuia o ainga, no uma le atunu, whāpea I le kālesia. Ia whaia mea uma ma le soifua sa o loto. Mātua e, ia tau solo mua oe le tamā ma le tina, o na soifua ma ola whātua tua I leri. O le nei tau sanga fō, whaali ma whaailoa lau whātua tua I leri, whaamaupopo mai le whanau, ia toe whaamumu le la mepa, e pei o na whaia e naitua a, o mātua ua tātitia mai tia sa. O le ale la mepa, o le pese o le lotu I le tae au ma le afiafi, whātasi ma whanau, ma tu ua tuai mea uma mo le manuia o le ainga, ia manatua, a o tau a mata le sāvaringa o le tausanga, e si la fia e le atua mea uma. E se la fia e le li ilo whātua tua. O a lavati ngā ma whainga tāo le ola, ia manatua, e le langi le lei pea aso uma. O taimi e tofo ina ai, lo tātou whātua tua, po o mausali, po o whaaleongo lua. Le kālesia e ma sā mua whaafonga, ia vei tātou ma wō whātua tua. Ia maua le sa o tonga e sa ilina ai le ali I taimi uma maaso uma. Tātou sa ili le atua ma le loto whātua tua whaamaun. Aua lava ma le māsalo sala. O lo tātou o li o Iesu Keriso. O le alo o le atua. O le atali I o le tangata e pei o na mōri mau māweku. O le Keriso na puapua ngā tia. O le Mesia na maliu mo le whaamanga loina o angsa. Na toe soifua manu malo na I leoti ma le tunga mau. O le laulau o le whaamanatunga, tātou te whaamanatu ina ai le soifua pa ia ofo ina o Keriso, wa tātou maua ai le ola fōu. E ui na fōu le tausanga, a e ulava ina tuai. A o Keriso lo tātou walii e fōu pea lo nā lofa I aso uma ma taimi uma. O Iesu le tautai poto, na te taitaina I tātou le malanga umi o le nei tausanga fō. Le kālesia e, wō mai māsani, ia tātou malanga whaatasi maleali. Ia tātou wholau I le nei tausanga fōu ma le whaatua tua. Manuia tele le whōlaunga o le nei tausanga. A ua o mai nisi I a te ia. Ua au mai le tangata supa o lo o whataina mai e le toa whā. Wō whaatua tua ma le sao le tonga. Ona o Iesu le li o le ola. Amen. O le pese tolu se lau whaasifuru ma le iwa. Tolu wha iwa le pese.
o le tatalo whamanuia. A o le atua e ona le manuia, o le na toe whaatuina mai na ye woti. O le leo leo maa moe sili, o lo tātou wali o Yesu ke visu. Ona o le toto o le whea ngainga whaavavau, ia whaato atua ina o tau e le nganga pa ia i ngā luenga le lei umalawa. Ina ia o tau whaialo na whina ngālu. Ia ngalue o ia i totonu i a te o tau. I le mea e maalie i ona luna. Ona o Yesu ke viso, ia ia te ia le vi inga, e whaavavau lava. Amen. Thank you.